KSA Inglongpho ningkan 50 kechok Sertalin aningkan Dillai along katalon pon. Ingdeng 18 Karbi kur phokhei karcho ajai me kedeng pon. Arve herai lapen tomon kethipar pik ajok ke-ongdung akulat kanahok dun. Nini apharman Karbi Church Worker Seminar paman pon. Khei ingthur lonang, longri paklar lonang pu athepi NC 1959 aningkan KSA Inglongpho nangseng pen vangbom vangbom si pining 2023 aningkan anke ingdeng 50 mate Sertalin aningkan nangplengtanglo. Lasonsi Aru niphai 1 pen 4 an arni hot ponsi Dillai ahavar Khorsing Terang pathu aklam along bangso ingdeng 50 Sertalin aningkan katalon pangcheng pontanglo. Jaimek ateng pen adap porphai 8 pen KSA alama pangjar ponsi Thangsing Timung CEC a President ahin pen KSA alama alam rat aphan than pachini pon. KSA aro do-olo mene bonta prapjin pen puthot kachingrum thuji aphansi bor-i pon bomlo lapen Article 244A akachesong lake mentune ta ington pon nangne pusi Thangsing Timung KSA CEC amephu lapen klardak alamthe ningje pon. News Desk Report, Malong News. Ningkan isi ameipi, ningkan 50 kepleng. Pining dak Dillai havar sita bangso Khorsing Terang pathu aklam along ponlo. Lasi patumi Aru niphai 1 pensi bangso amei kecheng. Patumi bang ilitum la West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, kono ma tok nu do-an delegates atum aphan isi reception do. Lasi ilitum pining labangso ningkan 50 kechok ningkan isi ameipi along ilitum pangrumpet pen 160 ni a branch record nangle-lo. 188 a branch nangle-lo pusi non till date ke dak registration along men klang si. Kaprek kaprek ahavar pen non vangbomlo. Lasi pini Aru niphai 2 arni abangke itum kechengsi asai angdeng ke lalo itum song alama kangthur pamung tanglo. Pen song alama aphuthak kethan ta itum tang. Song alama kangthur tangdet pen puthot khei apharman, longri apharman aphan kedam itum aphan kachikimo pon asai angdeng itum plenglo. Lasi non puthot nelitum porphai 2 pen ote itum student open session itum chengpon. Halabangso student open session along nelitum chief guest ke Richard Tokbi, executive member, Karbi Anglong Autonomous Council Education in charge. Lapen dak nelitum special guest do, alangli Anthony Debbarma, alangli ke Borok community aphan isi human rights along Secretary General, alangli Tripura pensi vang. Lason athaksi All Manipur Student Union pen tame join nanglelo. Lason athaksi Naga Student Federation pensi vangji, AJYCP pen vangji, mate ilitum Eastern Naga Student Union pen vangji, lapen Dima Hasao pen tame Dimasa Student Union pen Central Committee Secretary Pramit Sengyu tame vangbom. Lasi labangso student open session ke especially la student community atum aphan kosonsi ilitum khei along keparjap dun thekji ma. Mane student community aphan itum khei aphan contribution ko-ansi pidun thekji ma. Halaso alam aphan ponji angdeng aphansi itum student open session pulo si. Halabangso student open session along itum student open session kotang itum choklang lasi isi koi lang kotang itum education importance kopilo. Education ave kotang monit kerengji ma kechiji ma. Halabangso education kopisi Karbi Anglong mane West Karbi Anglong bang a-district pen chingthur ma. Hai penang alam itum sthan pon si labangso amei along tame itum hai Sir Richard Tokbi kachepapot. He alangli education EM keman pen ke chelar-o kali tame isi angdeng ke nangkachelar pon kelong. Lasi alangli halabangso chelarle pin pen isi chelar angdeng an kevan. Labangso education system along ba. Tum ke thik along sang situ. Lasi kachelar ahormu ke menmen kechelar tong ke apor nangkok. Tame masap sober apor tame alangli pen kepachelar asap thenglo. Lasi quality education campaign tame song do-an aphan chingki alangli hala initiate komat conduct. Lasi halabangso quality education campaign along tame itum Karbi Anglong asong chelar kaprek kaprek asong tame chelar chetongdunlo. Lasi pini alangliphan chot kapon ke je non kevangji arni. itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong education environment kepameji kosonlo. Dei, education environment kememe komatlo kechokche. Thanbang atum chokche ma, ma lokacharli osomar aphai kejum ajoine ma, ma parents atum irresponsibility ajoine kechokche ma. Ai, penang nangdeng, penang. Athe isi kepachelarji putangte jongsi, ta toklang ahin si kepachelarji putangte itum apor abang nangpi. Lasi halabangso education quality campaign atum ningkan pho aphansi target lo. Ningkan pho target pen. Non Gunotsav along tame ahok lo itum district wise lang nangponte bottom level, second ne third ne lang. Bonta in district itum methang general, methang Karbi Anglong district lang nang putangte like West Karbi Anglong ke aphrang 0 pen ke non 7 ke A grade ason pine ledun pon pen East Karbi Anglong anat tame 175 ni A grade plus ason keledun dobon. District wise abang to itum kachelar kan dilo mati apor ke nangkokpo. Lasi non Dillai havar along tame itum example lo. Lasi Dillai havar along ke penang ana school ke A grade kelong atum do. Lake non neli Dillai havar labangso conference kebi pule kiru puta kali. Atu Dillai havar government school penang an student atum quality do itum non hejong pen ana program conduct tame alangtum performance mepik. Non Gunotsav tame la Dillai havar school ma school abang isi performance mepik. Lasi news along tame klang. Lasi as a whole district si kepachelarji putangte ningkan isi angbong ke un-e. Lasi ilitum ningkan pho, ningkan kep nangkok. Si halabangso kepachelar along ke ilitum jongsi non kedobom EM along kacherapdun pen isi angthek lang putangte itum cherapdun nang katung kita. Dei, education kepachelar along ke nangla, nangla itum chejongdam nelo. Si pini alangliphan kachopha pon ta je nelitum Karbi Lo Charli Asomai kematha nang nang kem pinang dei. Si nelitum kematha pulo putangte atok anu toklang ahin kepachelarji aphan, toklang ahin kepachehungji aphan itum kopi step, kopi strategy kedeng si kemepo. Halahei lam than dunji aphan alangliphan pini kachopha pon. Sir, la nanglitum alu along la theme kejong pon la 244A article alam aputhak dei. Si lahai aputhak. 44A ke lake Karbi akhei achithi abong lo. Article 244A ke lake Karbi atum aphan isi kepanongpi a-provision lo. Kade kadokave kachinilo je India kechari arlo, mate Indian Constitution along nangkethap putangte itum ke Karbi akhei pirthe sining rureti Karbi akhei dotik itum chehang bompo ove ove. Isi kachesong dam pen ningkan isi pen longlongji, isi kachesong ningkan kep pen longlongji itum ke. Te itum kachesong abang lakle denangji, kachesong abang iton thi denangji. Lasi penang an controversy dodo je kachesong tame hadan chesong dampo, Delhi chesongpo vangro. Karbi Anglong chesong, Karbi Anglong ta chesong nelitum. Nelitum aphong aphong tame Karbi Anglong tame labangso Article 244A pen itum government aphan pressure kipi aphan bor-ilo. Bonta me itum nekai mata pulo itum jakong langno aphan chepang thek nangji si. Jakong langno komatlo pulote ingthang mo jido. Lasi halaso bangso ajakong langno aphan chepang thek, chepang thek thek pame meti ke itum bangso itum aphan constitution along nangthap thap tame itum chunche. Muthe neli Karbi arat aphan pini labangso Sertalin Katalon lo nang chini jai mangke Article 244A itum tengne nangne, Article 244A itum kachesong lak nangne, halasi pudamji. Lasi non nelitum la Assam Chief Minister lake public meeting along songji, especially public meeting putangte nelitum aphong tina conference ta lake general public aphan kepanong pido. Lasi general public aphan kepanong pi amei lo putangte general public aphan komatsi ale kepiji ma hala aphan kechohang do. Lasi pining abang Chief Minister si concern nangchipilo, alangli vangpo. Si alangli kevang ahut tame itum ke tokjir pen lake memorandum kedo. Ako alangli kevang pu alam tame itum ke aphong tin tame government authorities aphan ke je labangso Article 244A Autonomous State ke nang-implement pinangji pu itum ningjeverlo ke, ideng chunlo lake. Neli Thangsing Timung adeng chun pu kali lake, Karbi Anglong arat adeng chunsi keman nangpo Article 244A ke. Lasi neli puver tilo je India det tame British arideng pen kejok ke ningkan 304 ne 400 nangkok. Putangte itum ke nonsi ningkan 50 avelang, ningkan 40 avelang chesong. Lasi government angthin the-o putangte government ko-ansi angthin kethe ma, itum kachesong arat atum ta la-ansi angthin the nangpo. Government ko-ansi itum aphan keber ma, itum kachesong arat atum la-an sose si arjap nangpo, neli pudamji abang la. Lasi non mesen me-et pen itum labangso Karbi Lo Charli Asong amei ningkan 54 pen ning arong uji pachunji pati ke sedang lo si botol bukan le hangpi putangte, lasi non ateng ke arni dan cukup pik yo. Oke, nai, lasi kadokave arat tame neli labangso amei along nangkachetong nangpangji, chunji pulo lapen especially Dillai havar, lapen media korte ingjir atum an tame labangso amei nang coverage dun pen itum pirthe adang kepajut nangji aphan itum kabor-ilo. Athe actually ke nelitum labangso isi achiklo hala nelitum February mate March achiklo le pilong son nelitum internationally pen tame nelitum murit kachehang ponde. Mate lang lang de lo, Tripura pen nelitum kachehang ponde. Alangli ke Sixth Schedule expert, lapen alangli ke human rights activist, alangli thekpik, alangli under tame neli pen an charli dunlong lo, training enlong lo. Alangli pinda pen an youth atum aphan motivate ponji si matha. Chonghong nang, ang badi hi padu theklong. Sir, KSA atum kedamtang. Rum thekthe ke lake ning duk memelo. KSA chining rik dang je palo. Ate KSA khei amor abung tan lake. Non ke khei amor abung. Bachit kutum si ahem so chikim chom chom pulo tangte. Lake non nelitum aphan nangpure ta. Nelitum ta, nelitum lake chokche kali ta theklo bone. Komane Jameson Timung hale pure tame hala ta kechokche kechekrong thelo. Komane Thomson hale pure tame hala kechokche kechekrong thelo. Itum ke hem isi vetlo. Ako kai mate kachingumji aphan ke itum ideng chunlo. Bon tame koson konat kele damdedet tong itum kachingrum theklo. Lasi itum ke chingrum nang. Lapen khei aphan itum service pinang pusi itum kai mate ningje vetlo. KSA birth anniversary tin tame ningje vetlo. Lasi non labangso conference tame je nangkela nangkela pusi pupera itum ipeng vet kedoji aphan nani itum tovar doji ma pusi itum DG KSA na chopakon alangtum mai pulo. Jorhat KSA ta alangtum pini ta mai pulo. Tezpur KSA ta mai pulo. Dibrugarh KSA ta mai pulo. Hojai Lumding KSA ta pini labangso amei along chetongji. Lasi alanglitum aphan kopi pusi itum pangrum pangrum pon kok. Pulo tangte Karbi Anglong arlo KSA ro thom dodet pen ako hapu hong atum ta nani DG KSA, Guwahati KSA, Jorhat KSA, tangte kecheng ke hapu pen itum atemon apajap ni mati di. Hong kecharli dam atum pen hong along KSA amang kepathek dam atum ta si atemon apajap nangji. Te hong pen si atemon nangja lo tangte itum dak kanghong atum abang ta halaso atemon nangchingki ding na pule. Lasi non neli ke Thomson nangpi nangchimese. Jameson Timung ma chimesen. Lapen isi common issue, non ason 244A issue, non ason border issue, to te Thangsing Timung, Jameson Timung, Thomson Rongpi ke kam klem lapen. Lasi hala kam klem lapen te Thomson ta rat aphan kam pen pilo, Thangsing ta rat aphan kam pen pilo, Jameson ta rat aphan kam pen pilo. Bon tame ihui isi kopi koson pene itum aphusar, aphusar, itum apunu, itum a-ik, itum kachibhong along itum abang chingrum de phere do. Lapen chemeji, cheme bomji, halaso kacheme abang asap chonghong ko ko, kacheme lo pulo tangte, halaso arni ke KSA kachingrum lo, kachingrum pulo tangte halaso arni ke Karbi arat tame amde kethang pen isi kedan kachesong itum ke kono. Lasi chingrumji, ning pinang de, chingrum vekji ako, Karbi Cultural Asong lake nikai mata, ning long chingrum vekji, chingrumji, o chingrum vek nangpo. Lasi kepachingrumji aphan non ason kepachingsom, non ason kepachetong abang kenangsot. Arni phai hini arni Diphu ward number phli keparlo Rongcheklam Purthimi Kungripi Hemphi Karcho adovan along longri khei ajutang adhorom atum pen kre-nerkep angdeng Karbi Kurpho Khei Karcho ajaimek kedengpon. Labangso ajaimek adap porphai kre-isi alom pen Karbi Kurpho alama ingthursi chardom chardipon. Lasonsi Karbi Kurpho Ejang, Lijang, Tungjang, Kronjang lapen Hanjang atum aphan banta bohot chakhi poho pen ingdukponsi Hemphu kapinkhat ateng Karbi Kurpho anchar ahi kepangtuiji aphan ardom archupon. Diphu pen Edwinson Hanse nangkepali abirta, Malong News. Pini abangke ingdeng kre-nerkep Karbi Kurpho Khei Karcho. Mane ingdeng kre-nerkep, 18 an lahedi. Labangso aputhak abangke nelitum Karbi Purthimi Kungri Hemphi Karcho adovan pen Purthimi Kungri pirthe nanghachelo. Bangso pirthe nanghache pen nanglitum la Karbi akhei angbong tame charcho nangji, methang akhei abang charcho pon nangji, lapen charcho vek nang, lapen charcho che pute bang akhei ke nangtum aphan archo abang ave. Lasi nangtum bangso apor arni abang, apor arni nangpilo pini arni lo. Pini arni ke pilo aru, niphai hini arni lo, laso arni abangke nanglitum Karbi khei ta charcho noi, lapen lo kimi han kimi ta chopon noi, junpon noi pusi nelitum aphan nangpuponlo. Lasi laso lo kimi han kimi ta nelitum choponpo. Lasi ningkan isek karcho nelitum ingdeng pho do. Lasi aphrangsi Purthimi Kungri Hemphi Karcho lake 18 January, lake Purthimi amahang kethek arni lo. Lapen 2 April labangke, 2nd April labangke lake Purthimi Kungri athak, Purthimi areng amoi athak, jitu tovar, gari ghura pen laso apirthe athak, sok sang, thesere kumbong, pen kelong ahormu an pen sitame la tarik 2 abangke alanglitum dandi chipi nangji pusi Arnam ahin pen nangpuponlo. Lapen pini ingdeng kethom an Karbi Kurpho Khei Karcho along abangke lake lo kimi han kimi nanglitum non April achiklo te arve among arve jangpo, laso ahan chingjokpo, nanglitum laso ahan thangkre isi thangkre hini tun pensi halaso ahan cho pensi nangtum Karbi khei aphan charcho ponlo. Laso charcho pensi nang-ok nangpran meji, nanglitum jakong longji, lasi nanglitum kheti bati choklem ba rit lo jai choklem aling sitame nangtum choklem pon me pon-etji pusi nelitum aphan dak ingtang ponji pusi nangthan ponlo. Lasi pini abangke ingdeng 18 an Karbi Kurpho Khei archolo. Lasi laso karcho nangkok alamthe abangke methang akhei, methang charcho chete archo abang avelo, lapen methang jongsi man chipipi te abangke aman nangpi abang avelo pu laso aron along pensi dak nelitum aphan nangthan. Lasi halaso aron along abang nangkepupon abangke longri ave te khei rengre, khei ave te jutang jubat ave, lason thom longri khei jutang adhorom lason thom aphansi labangso purthimi kungri hemphi karcho do-an pen ke ne paklem toi. Jo along abangke so-arlo atum ke ahok nangkeru nangkethaipi ba pin nangkesik nangkedangpi ke nangklempidun-etlo. Sitame haladak karkli kaphejo along kardom kardi along abangke so-arlo atum nang-ardomdun longledet. Laso nang-ardomdun longledet ajoksi purthimi kungri abangke dak ke so-arlo atum aphan karkli kaphejo adhorom along sitame so-arlo atum aphan ke dak ke kardom adim ta, adim piponlo lapen ardom pon athai ta piponlo. Lasi dak ke dengponlo lata. Lasi las. Karbi Kurpho nangtum karchopon komat abang aphansi karchopon ma? La Karbi Kurpho abangke ejang tungjang hanjang lijang kronjang la he. La cha achepan pho dolo. Lasi halaso achepan along abang ta lason henlo. Mane Ingti asor achepan along alir ke-enpon, ala alir ke-enpon ke lake sengpi alir, sky blue pulo. Lapen Terang asor alir ke-enpon abangke lake pirthe lirsep alir. Lapen Teron asor alir abangke lake tomon alir pusi pu, lake ake-erdop tomon alir pusi pu. Lapen ejang asor aphan alir ke-enpon ke lake lang alir, lake akelok alir si enpon. Lapen Timung asor aphan alir ke-enpon ke me alir, lake orange color si alanglitum aphan alir ta pipon. Kurpho alir along abangke. Neli laso adhorom along arpu abangke neli mei Hemphu asonsi dodun. Nelitum 2001 along pensi chengponlo. Te purthimi kungri pirthe, laso pirthe nangkelar cheng ke 2001 along pen. Neli men ke Bidya Sing Hanse. Abangke kardom kardi abangke pan anim chinidun pameme. Seta ajat akam seta medang neli cherapdunbom. Akam kepachundunji piniji aphan. Athe neli theklonglo, neliphan aphrang nang-archolo. Dek Karbi Kurpho karcho ahut neli ta ning dokkhaklo, amatsi laso program abangke nelisi abangphu abangphu ripidunpo, latum hala archo nang pusi atum si archoponbomlo. Pining pe. Aningkanvang ta la May chiklo 1-2 tarik lote Karbi Kurpho abang archopo. Purthimi kungri adovan alongsi kata dobomlo. Lapuson ya. Lapen mo penang latum an than mati ningkan isi angbong batai pho kardom kardi do. Eneke purthimi kungri pi amahang kethek arni do. Lason hadi pini Karbi Kurpho pen Thok Nokbe karcho do, pen hala Rongpharpi Rongbe karcho do, lapen la dana di kechi pini son ha. Son ningkan phong, ningkan isi angbong batai pho sardom sarki. Ya lapuson si nelitum klembom. Arni phai hini arni anerlo porphai hini malom Hanjanglangso ahavar mate National Highway 39 ari Hanjanglangso weekly market lapen Diphu Road Hanjanglangso krongthom kachetok atovar malom ke-ongdung akulat kanhokdun rinti. Sonsi tovarpi along jasemet thengpi aro kachinglok pen kebapho bajok kedam kevang atum penang an katora chetong nangkoklo. Tongsekot pen bangso thengpi katerekji aphan cherap cheto ponsi kachington roi do-an agari motor bus heihui ta chedam chevang long rintilo. Anparta Hanjanglangso ahavar rong arlo mate Hanjanglangso Langteng aphong malom sitame ke-ongdung ahem ke nahokdunlo. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkepali abirta, Malong News. Jangmi niphai 29 pen 30 an, nini apharman Karbi Church Worker Seminar Kohima pen kahelo, 70 kilometer sose adim Semen New Town Baptist Church along mesen pen pamanpon. Nihang Longri Baptist kajabang amephu Rupsing Singnar, Pastor Solosen Rengma lapen Jokhen Sap Rengma GB, Jongpha atum japonsi laso along Nihang Karbi Baptist Association arlo NLBKA pen bang 20 an Pastor, Deacon, Church Secretary atum chetongdun. Bangso Karbi Church Worker Seminar along seke kethan atum lake Speaker Akwalo Kalu Sem, Associate Pastor, Tseminyu Town Baptist Church, alangli kethanpon alam athepi ke teamwork, ajat asai le klemji seta epengvet pensi klem nangji anke unvekpo pusi thanpon. Lasonsi Athonglo Khing Pastor TTB ahin pen chenglok kedo-an speaker ahin pen prekjam aputhak thanpon rinti. Me jutji aphrang alanglitum aphan NLBKA achunbang Noah Phangcho pen poho pen archuponsi mesen pen bangso seminar pachunpon. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo birta, Malong News. Weightlifting tournament 2023 apharman kepangchengpon. Arni phai 1 arni kangsam porphai 3 pen 115 CRPF Battalion Bokajan atum pen patirpiponsi Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along weightlifting competition pangchengpon. Sonsi bangso kachepateponji arni phai 1 pen 4 ansi padoponpo. Kadokave bang 75 angbongsi chepateponpo. Anparta 11 CRPF Battalion Company atum sitame kachepatedunji aphan chetongdun. Aluhi aman pen TK Lal, Second Commandant in Charge, 2 IC, W Naosen K Lal, Deputy Commandant, Pratap Rongphar, Karbi Cultural Society GS, Madan Rongpi, HSA Athletic General Secretary atum chetongdun. Anparta kangkrung kangsaidunji aphan Siphu Rajkumar lapen Nipen Sangma atum aphansi arpu pekpon. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Defence mate Police Force atum amethang a-ok apran mesen nangji pu mathasi aningkanvang ta prekjam ading along padoponlo pusi alanglitum ahin pen thanpon. Hanjanglangso pen Rajiv Chandra Rongpi nangkelo birta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.